Ratusan kapal nelayan yang berada di Pelabuhan Perikanan Samudra Belawan, Sumatera Utara yang hendak keluar masuk melalui alur pelayaran untuk mencari ikan urung melaut. Hal ini terjadi akibat alur pelayaran mengalami pendangkalan. Selain pendangkalan alur pelayaran dan tidak adanya tanda rambu navigasi, membuat ratusan kapal nelayan tidak bisa melaut dan mengalami kandas. Saat dalam perjalanan ke laut dan dermaga, para nelayan terpaksa harus memutar lebih jauh untuk bisa menuju ke laut lepas. Pendangkalan alur pelayaran ini akibat penimbunan laut, guna memperluas dermaga Belawan International Container Terminal milik Pelindo 1, yang tidak memperhatikan nasib para nelayan yang mata pencariannya mencari ikan di laut. Rambu-rambu yang ada di alur tersebut masih sangat sederhana, bahkan masih banyak yang hilang karena alurnya terbuat dari bendera-bendera seadanya, tidak permanen, dan ini mengganggu navigasi perjalanan kapal tersebut. Nah, kemudian kedalaman alur tersebut seperti yang dijanjikan oleh Pelindo bahwa itu sudah harus bisa dilalui oleh seluruh kapal perikanan. Setelah kita cek ulang, ada yang hanya 1 meter, yang sebelumnya dijanjikan 3,5 meter. Akhirnya dalam minggu ini ada beberapa kapal perikanan yang kandas di alur tersebut. Jika pemerintah lambat dalam menangani pendangkalan alur pelayaran, maka akan banyak kapal yang kandas sebelum menelan korban jiwa yang merupakan nelayan yang hendak mencari ikan. Wahyu Pratama melaporkan untuk Eva Rina TV.